Satgas COVID-19 Kecamatan Sidikalang Kabupaten Dairi Sumatera Utara, Pangido akan atorop asa unang saimar pungu-pungu di pusok ni kota Sidikalang di hari Rabu Borngin tanggal 10 opak nasalpu. Diarna salpu nunga di pasat Satgas Covid boa-boa tu salhut masyarakat paboa na sobui bemar pungu-pungu molodung lewat sian pukul 8 Borngin. Tardok madisi rumah makan partoko doho par 33 na asing. HP di Borngin ini saya adong dope par 33 mapa herbang 33 na lewat sian pukul 8 Borngin. Marni day laos di oari Satgas do par 33 dohot akahala na hudul di laupoi ala naung lewat sian pukul 8 Borngin. Aturan di padalan pamarenta Kabupaten Dairi ala lamu martabata badona hona COVID-19 sia diluati adorang sian piga arina perpudion. Masih ada memang pelanggaran, tetapi kita arahkan untuk selanjutnya tidak lagi membuka atau melayani nasabahnya di rumah, hanya diberikan pesanan bawa ke rumah masing-masing. Kalau ada temuan kita berikan peringatan atau BAP-nya kita bikin dari kantor Satpol PP. Tuarna mangihut tong-tong dope radotan di pamareta akapar 33 asa unang sema buka lapo lewat sian pukul 8 Borngin. Sian Dairi Toba TV mabaritahon.